datang padaku dengan pesonamu. Kau datang padaku mencuri hatiku. Sering kaliku kau buat kaku. Tuhan tolonglah kuatkan aku. Hati ini tak sanggup menahan rasa. Izinkanlah aku ada di hidupmu. Katakan saja bila kau inginkan aku juga ingin tahu perasaanmu. Katakan saja bila memang tak bisa, aku juga ingin tahu jawabanmu. Saat sendiri terbayang wajahmu, Tuhan tolonglah kuatkan aku. Hati ini tak sanggup menahan rasa. Izinkanlah aku ada di hidupmu. Oh, katakan saja bila kau inginkan aku juga ingin tahu perasaanmu. Katakan saja bila memang tak bisa, aku juga ingin tahu jawabanmu. Oh, oh, oh. Andai kau tahu, ku harap jawab darimu agar aku tak. Listen to your heart and listen to the beat. Listen to your enemies and go to take it. Listen to the voices that are gonna be here to whistle like the wall that you can break it. Listen to the answers, listen to the breath. You can close your eyes to feel the way we can lead it. Listen to the fire, quick it out, come on, stand out to see everything. Explore yourself and make it alive. Explore yourself and see what happens next. I see something, but you cannot make it through.
Di Bagi kasih nomor siap permainan kita mulai. Away from pieces that you made, betrayed in a way. Often left stuck on my bed. How did you do? We've been shooters for a while. dadah. Out of your space, far away.
until the distance passes its line. It's a new journey. Itu anak cowok, Pak. Batok kan ya. My heart has had enough of pain. Once a fool, now I'm away. Hold me not, give me back my mind. My thoughts that you're taking stop me to care. Take it slow, tell me all how you've grown just for me. Could we all reminisce? Better yet, here's a pen, make a list, fill it full of all the things I've missed. Cause I can barely drive past the school without stopping to think of you and how we used to act the fool. But worst of all, I wish I called at least 1,000 times or more just to hear what I've been missing. If a picture is all that I have, I can picture the times that we won't get back. If I picture it now, it don't seem so bad. Either way, I still wish you were here. Don't say everything's meant to be, 'cause you know it's not what I believe. Can't help but think that it should have been me. Either way, I still wish you were here. Thinking back on the days where we all used to say, I know anywhere's better than here. In the back of the class where we grew up too fast, living life like there's nothing to fear.
but the ice on the road, driving home all alone, singing along to a song from 3 summers ago. The one that made you remember it. Now I'll always remember it as the song that your life ended with. If a picture is all that I have, I can picture the times that we won't get back. If I picture it now, it don't seem so bad. Either way, I still wish you were here. Don't say everything's meant to be, 'cause you know it's not what I believe. Can't help but think that it should have been me. Either way, I still wish you were here. And they say you're in a better place, but a better place is right here with me. Yeah, they say you're in a better place. Too bad it's not what I believe, 'cause a picture is all that I have to remind me that you're never coming back. If I picture it now, it just makes me sad. And right now, I just wish you were here. Don't say everything's meant to be, 'cause you know it's not what I believe. Can't help but think that it should have been me. In the end, I just wish you were here. Yeah, they say you're in a better place. They say you're in a better. Selamat siang seluruh jurusan pelajar masyarakat Samudra dan bisa bergabung bersama kami di bidang menghadapi ini. Spesial sebagai kunjungan kunjungan hari ini dan langsung saja kita menantikan video penampilan dari Bayar Simfonas.
I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I get drunk, wake up, I'm wasted still. I realize the time that I wasted. I feel like you can't feel the way I feel. I'll be fucked up if you can't be right here. You can't be right, yeah. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. When I'm away from you, I miss your touch. You're the reason I believe in love. For me to trust, and I'm afraid that I'ma fuck it up. Ain't no way that I can leave you stranded, cause you ain't never left me empty-handed. And you know that I can't live without you. So baby, stay. I'll be fucked up if you can't be right here. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay, yeah. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I
I need you to stay, need you to stay. Weight of the world on your shoulders. I guess you're wasting ease of mind. I must be favored to know, yeah. I take my hands and praise your lines. It's the way that we could ride. It's the way that we could ride. Think I'm meant to win another life, so break me up another time. You're up around me and you give me life, and that's why night after night I'll be loving you right. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, 7 days a week. Every hour, every minute, every second. You know night after night I'll be loving you right 7 days a week. You love when I jump right in. All of me, I'm a foreign. Show you what devotion is. Deeper than the ocean is. Wind it back, I'll take it slow. Leave you with that afterglow. Show you what devotion is. Deeper than the ocean is. It's the way that we could ride. It's the way that we could ride. Think I'm meant to win another life, so break me up another time. You're up around me and you give me life, and that's why night after night I'll be loving you right. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, 7 days a week. Every hour, every minute, every second. You know night after night I'll be loving you right 7 days a week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, 7 days a week. Every hour, every minute, every second. You know night after night I'll be loving you right 7 days a week. Tight to take control, tight to take your soul. Take your phone and put it in the camera roll. Leave them clothes at the door. What you ain't for? Better come and hit your goal. He jumping in both feet. Going to the sun up, we ain't getting no sleep. 7 days a week, 7 different sheets, 7 different angles. That could be your fantasy. Open up, say ah. Come here, baby, let me swallow your pride. What you want, I can match your vibe. Hit me up and I'ma cha-cha slide. You make Mondays feel like weekends. I make him never think about cheating. Got you skipping work and meetings. Fuck it, let's sleep in, yeah. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, 7 days a week. Every hour, every minute, every second. You know night after night I'll be loving you right 7 days a week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, 7 days a week. Every hour, every minute, every second. You know night after night I'll be loving you right 7 days a week. Ku tak mengerti perasaanku kepadamu, begitu dalam mengikatku, hantuiku. Aku tak bisa melepaskanmu. Ku tak mampu, bagaikan hiu tanpa taringnya. Aku lemah tanpamu. Hangatnya pelukanmu, manisnya senyumanmu, selalu menghiasi ruang hati. Selamanya di dekatku, tak ingin kau menjauh. Hancur hatiku tanpa dirimu. Oh, hanya cinta yang aku punya untukmu. Kan ku berikan segala
sini saya punya 3 pertanyaan. Kenapa cuma 3? Karena hadiahnya cuma 3. Ya. Pertanyaannya dari objek-objek yang kita masukin kemarin, ya, yang kita kunjungin kemarin, ya. Pertanyaannya cara jawabnya ngacungkan tangan, ya. Teman-teman ngacung dulu, jangan dijawab sebelum saya tunjuk. Nah, nanti jawabnya yang kalau yang ngacung di belakang nanti ke depan, ya. Karena mic-nya ada di sini. Yang nggak maju ke depan nggak dapat hadiah. Siap? Siap ya? Pertanyaan pertama, saya percepat. Tentang Monas. Siap? Monas. Ini kata nek. Monas itu dibangun tahun 1961. Ya, 1961. Yang mau saya tanyakan, tanggal berapa dan bulan apa Monas itu mulai dibangun? Yuk, siapa yuk? Ayo, Cok. Maju ke depan yang berani. Sini. Yang berimu. Friza. Oke. Kelas 8. Si wali kelas aja lah. Ya, belum udah bohongnya kok. Dibohongnya kok. Oh, dibohongnya. Jawabannya 17 tahun 1961, betul. Sep. 1 itu Sep. Menghadap sana, itu ada Om. Sini. Ini loh. Sir. Oke, sip. Sebut. Nah, sama-sama ya. Gua pakai. Iya, di gede sih gua pakai nggak apa-apa. Oke, pertanyaan kedua. Syaratnya yang udah jawab jangan jawab ya. Gantian sama yang lain. Barusan 8E, sekarang 8F ya. Kalau bisa cewek. Pertanyaan kedua ya. Tentang lubang buaya. Ya. Lubang buaya ya, atau Monumen Pancasila Sakti itu menceritakan tentang G30S PKI ya. PKI itu singkatan dari Partai Komunis Indonesia. Yang mau saya tanyakan ya, itu ada 7 pahlawan yang dimasukkan ke dalam sumur maut ya. Sebutkan 3 saja nama pahlawan revolusi yang dibunuh dan dimasukkan ke sumur maut. Anak-anak dulu Bu. Ada yang juga, ini puasi malah itu. Ceng. 3 nama pahlawan saja dari 7. Karena kita habis 3 jadi 3 aja. Ayo. Ya nana sing kamera ngobrol. Yang kelas 8F ada. Google ini. Gini. Udah Mbak Google ke depan, jawabannya salah gejala cewek. Ayo saya kasih waktu. 3 nama pahlawan yang dimasukkan ke dalam sumur maut. Ayo, sebelah kanan 1, yang paling belakang 2, 3, 4. Oh, pada sibuk beli HP ya. 5. Udah Mbak Google jelas. Nggak ada, oke. Kalau nggak ada saya ganti pertanyaan. Coba yang tahu apa? 1, Bapak Jenderal Ahmad. Kedua Jenderal S. Parman. Ketiga Jenderal DI Panjaitan. Ya, cuma 3 tok loh. Gajah. Biar tendian itu yang paling bungsu ya, yang ke-7. Pertanyaannya ganti, masih tentang lubang buaya. Yang gampang-gampang aja ya. Angger sampai dalam Google kebangetan. Sebutkan nama lain dari lubang buaya. Habib jawabannya? Sumur maut. Sumur maut. Benar. Yakin?
Terkenalnya itu lubang buaya loh, tapi ada sebutannya. Yakin? Salah. Cung. Ibu yakin ya jawabannya. Berarti kelas F, tadi F. Jawabannya? Museum Pengingatan PKI. Bukan. Sifat 8. Jawabannya? Terus? Monumen? Ya, wis. Monumen Pancasila Sakti. Google. Ya, siap. Betul ya, Monumen Pancasila Sakti terkenalnya itu disebutnya lubang buaya. Kalau saya tanyakan, sebutkan selain nama sumur lubang buaya itu apa? Pertanyaan terakhir. Ya, siap? Dari lubang buaya terus ke Kota Tua, ya. Kota Tua mengenai sejarah Jakarta, oke. Coba jawabannya. Pertanyaannya tentang Jakarta ya. Sebutkan nama Jakarta dari awal sampai terbentuknya Jakarta. Cuk. Yang udah jawab dia. Kemarin sempat disebutkan dong. Ayo. Sebutkan nama Jakarta dari awal sampai sekarang namanya Jakarta. Namanya apa aja? Saya nggak panjang-panjang. Kalau nggak salah 4 kali perubahan nama. Dari titik-titik sampai sekarang Jakarta. Sini. Sini. Ayo maju. Warna apa alasannya? Arep benderakan hordeng ya gue. Ada yang tahu nggak? Sebutkan nama Jakarta dari sebelum Jakarta sekarang menjadi Jakarta. 1, 2, Tuh di sampingnya nggak ada tuh. 3. Iya itu. Tuh. Ada nggak yang tahu? Hah? Ini kanannya tuh ada. Hafal 3, coba sebutkan. Siapa tadi yang hafal 3? Kamu. Pertama, Sunda Kelapa. Terus kedua, Jayakarta. Ketiga, suara apa? Orang apa dong telu? Batavia yang keliwat. Sep. Iya, Batagor. Oke, baik, alhamdulillah. Untuk hadiah sudah selesai ya. Di sini saya mohon waktu 10-15 menit. Baik, untuk teman-teman ya. Alhamdulillah kita sudah mulai perjalanan pulang menuju ke Cilacap atau ke Majenang. Ya, nanti kita akan berhenti di pusat oleh-oleh makanan di Sadang. Di sini kami atas nama Zalfatur Majenang. Sebelumnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Karena sepanjang perjalanan ini pasti ada sisi negatif dan sisi positif, dan juga kami mohon maaf atas mungkin tadi dari pelayanan makan Bapak Ibu yang seharusnya kita setting itu di kantin, kemudian yang sorenya itu di pinggir pantai ya, ternyata berubah ya, karena memang mungkin bukan kehendak kita hujan ya, mungkin yang sudah dari yang di atas. Kalau kita paksakan makan sore di pantai itu banjir ya posisinya, dan juga tadi makan siang pun kita kenapa di stasiun kereta, karena memang di dalam kantin itu banjir ya. Jadi sekali lagi mohon maaf atas ketidaknyamanannya dalam segi makan pada hari ini ya, terutama yang siang dan juga yang barusan kita laksanakan. Dan sekali lagi saya khususnya kru yang bertugas di bis 3 baik Obeto sampai sekarang, ada kata-kata kami yang kurang berkenan di hati teman-teman juga Bapak Ibu semuanya, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan juga saya khususnya pribadi juga mohon maaf apabila dalam penyampaian kata atau penyampaian sejarah-sejarah materi yang sudah saya sampaikan dari awal kurang mungkin jelas penyampaiannya atau kurang lengkap,
di sini saya mohon maaf yang sebesar-besarnya, dan mudah-mudahan untuk Spentri atau SMP Negeri 3 Majenang dan juga Zalfatur bisa selalu terus bekerja sama Bapak Ibu untuk tahun-tahun yang akan datang. Ya mungkin untuk teman-teman yang sekarang dari kelas 8 naik kelas 9, ya mudah-mudahan sudah akan naik semuanya dan nilai-nilainya itu memuaskan ya. Soalnya nggak mungkin ranking 1 semua gitu Pak. Yang penting nilai teman-teman bagus. Ya pesan dari saya, silakan teman-teman belajar yang giat, belajar yang rajin ya. Dengarkan apa kata Bapak Ibu Guru, karena Bapak Ibu Guru itu pengganti orang tua kalian selama di sekolah ya. Jadi orang tua kalian semua itu menitipkan kepada beliau lalu di sekolah ya. Belajar yang rajin, jangan dulu yang aneh-aneh. Ya, insya Allah nanti hasilnya juga akan puas atau positif kalau teman-teman belajar yang rajin. Dan sebelum saya tutup, ini sudah menjadi tradisi kami dari Zalfatur. Di sini kami ingin meminta pesan-pesan, saran dan kritik selama perjalanan atau proyek kurikuler bersama SMP Negeri 3 Majenang, bersama kami juga Zalfatur Majenang dan juga PO Bis Mentari Trans, untuk menyampaikan pesan, kesan, saran dan kritik selama perjalanan. Itu untuk membangun karakter saya pribadi ya. Tentunya yang namanya manusia itu banyak kekurangan. Nah, insya Allah kalau tahun depan dipercaya lagi untuk membawa SMP Negeri 3, kekurangan yang tahun ini mungkin akan saya jadikan pelajaran untuk tahun depan. Untuk yang wakilnya ngomong. Alhamdulillah kegiatan PKLMP hampir usai. Hampir usai ya Mas? Belum usai ya. Hampir usai dan alhamdulillah walaupun diguyur hujan di hari kedua yang Masya Allah di jalan banjir, di lokasi juga banjir, tapi kita masih bisa menikmati. Terima kasih kepada kru dari Zalfatur yang telah mengatur sedemikian rupa sedemikian rupa hingga kita dapat dan malah diklaksoni. Iya, sedemikian rupa hingga kita dapat menikmati anak-anak bisa masuk ke ODS, bisa masuk ke Dufan dan bisa makan dengan nikmat walaupun banjir. Kalau hari pertama insya Allah walaupun hujan hanya sebentar ya. Dan malam hari juga terima kasih sudah dijaga anak-anak. Mungkin di hari malam kedua banyak sekali anak-anak yang keluar masuk. Jadi kami mohon maaf dari sekolah, masalah sekolah saya mohon maaf. Dan co-driver saya ucapkan terima kasih, mohon maaf. Mungkin anak-anak saya, Bu Salis dan Pak Mugiman juga mungkin ada hal yang mungkin tidak berkenan, kami mohon maaf.